Kuv nyob zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov hlub thiab cov yau yom. Hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi tab sis kuv los tham txog me ntsis ntawm qhov uas peb ua YouTube na yom. Ntawm no ces kuv tau mus tshawb thiab tau nrhiav pom, rau qhov tias peb cov xab maim no ces peb ua YouTube ces nws tsis zoo yav tag los lawm yom. Txij li 2019 no mus ces lawv yuav tsis pub tso, piv xam tias koj daim duab uas koj tso koj zaj video ntawd, nws tsis yog koj zaj video ntawd tiam sis koj muab lwm daim duab, tsuav yog daim duab uas zoo zoo nkauj na, koj muab coj mus tso li ntawd ces teb chaws yuav txwv koj tus kheej, yuav txiav koj tus kheej tsis pub koj khwv nyiaj rau hauv koj YouTube li yom. Feem ntau feem coob lawv ua li ntawd xwb yom. Thiab qhov ob yog ntawm peb dhos duab na yom, peb dhos duab peb muab peb cov nkauj coj mus, peb muab lwm cov nkauj coj mus dhos rau ib cov duab uas kws tsuav yog duab xwb yom. Thiab feem coob yog cov uas piav dab neeg na yom, cov piav dab neeg ntawd ces lawv yuav txwv nyiaj tsis pub khwv lawm yom, lawv yuav txiav nyiaj lawm. Tab sis ntawm no yog kuv tshawb pom xwb, tus ua qhov kws yog ces peb yuav, qhov kws tsis yog ces peb muab tso pov tseg xwb yom. Tsis paub tias yuav yog tseeb los sis yog cuav li, kuv kuj tsis to taub zoo tiam sis mas kuv tshawb pom lawv hais li ntawd yom. Rau qhov tias nim no ces 2019 no mus ces lawv tsis pub siv rau yus cov duab na yom, thiab lawv tsis pub muab rau yus cov, kws yus muab lwm cov video tom nrau coj los tso hauv yus lub YouTube na yom. Rau qhov tias lawv tsuas pub tso ib zaj xwb yom. Yog yuav ua li ntawd ces yuav txhaum lawv txoj cai no yom. Tab sis hnub no kuv tshaj li no yog tias peb cov phooj ywg nyob ze no, yog tus uas ntseeg ces kav tsij khaws mus coj thiab kav tsij mus xawm laim nws cov video, yog tias tus uas tsis ntseeg ces muab tso pov tseg mus na yom. Kuv hais no coj kuv hais cov uas kuv tau tshawb pom thiab kuv tau nrhiav pom yom. Rau qhov tias nim no ces lawv yuav tshawb nrhiav tuaj rau cov YouTube uas peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no yom, lawv tuaj nrhiav tau saib yog, lawv yuav nrhiav yog tias yog yus muaj cov video uas yus dhos duab thiab yus muab lwm zaj video coj mus tso hauv yus lub YouTube thiab cov duab uas yus dhos nkauj no ne yom. Yog tias leej twg muaj peev xwm leej twg ua tawm hauv leej twg lub los ces thiaj yog leej twg lug tug xwb no ne. Lawv txoj cai hais li ntawd yog tias yus lam tau lam tso ces tej zaum lawv yuav txwv tsis pub koj khwv nyiaj lawm yom. Lawv tias nyob ntawm yus tim kuai xwb mas thiaj li yog qhov uas yus muaj peev xwm no yom. Tab sis kuv ces kuv tsis muaj peev xwm li na, kuv ces kuv lam muab lam dhos rau hauv xwb, kuv tsis muaj peev xwm khwv, tsis muaj peev xwm ua ib zaj video tawm tuaj nej saib li ne yom. Tab sis hnub no kuv tshwm kiag kuv lub ntsej muag rau ntawm no nej saib lawm yom. Tej zaum nej yeej pom kuv thiab nej yeej paub kuv lawm, coob leej ntau tus yeej paub kuv lawm thiab yom, tab sis hnub no kuv los tham txog me ntsis no peb xwb yom. Ib pliag no yog kuv yuav rov qab mus xawm laim kuv cov video yom. Cov uas yog duab ces cov video yog duab, yus muab yus tus duab tso rau hauv, yus muab lwm zaj nkauj dhos ces thov kom peb muab hloov pauv mus los tsis li ntawd ces peb muab xuav mus ne yom, tsis li ntawd ces lawv yuav kuaj tuaj txog ces lawv yuav nrhiav pom ces lawv yuav muab peb tus YouTube txiav lawm yom. Ces kuv los tshaj tawm li no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws xwb, yog tias tus uas khaws tau no ces khaws mus, tus uas tsis ntseeg ntawd ces kav liam yom. Ces feem ntau ces yog cov uas yeej pom ntau xwb yom, nyob rau hauv YouTube no ces rau qhov thoob qab ntuj yeej tau pom xwb yom. Ces kuv los muab me ntsis no rau peb xwb ces kuv yuav maj maj thiab ces kuv yuav mus hauj lwm lawm ces kuv los thaij no txog peb xwb. Tus uas khaws tau ces nws coj mus khaws nws lub YouTube, ho yog tus uas nws tsis ntseeg ces nyob daim ntawd yom. Ces peb los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib rau lwm daim movie na yom. Ua tsaug ntau ntau na.